Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb yuav sib cog mloog ib zaj dab neeg lossis yog ib zaj neej neeg piav txog li thaum cov laus coj qub kev cai. Leej twg tus ntxhais yus nyiam lawm ces yus yeej muaj cai mus zij xwb. Puag thaum peb nyob rau lub yeej thoj nam tawg rog Xum Nab Nyaum, muaj ob niam txiv Hmoob yug tau ib tug tub, muaj ob niam txiv Hmoob ho yug tau ib tug ntxhais. Lawv tus tub thiab tus ntxhais ntawd hlob tiav nkauj tiav nraug lauj. Ces no ob niam txiv, tus tub ntawd niam thiab txiv mas yog Hmoob Ntsuab, Hmoob Vaj. Ces txawm nyiam lawv tus ntxhais, lawv tus ntxhais mas yog Hmoob Quas Npab. Ces lawv tiag mas cov laus tsis paub, cov laus sib sib ntxub tab sis cov hluas sib sib hlub. Thaum ntawd mas lawv no tsis tshua nyiam cov Hmoob Quas Npab, tsis hais Hmoob Ntsuab, tsis hais Hmoob Laug, Hmoob Npab kuj ib yam. Lawv cov tub mus tham tau cov ntxhais Hmoob Ntsuab thiab cov ntxhais Hmoob Npab mas, cov ntxhais Hmoob Laug mas lawv yeej hais tias, Ua cas yus cov neeg tsis muaj, cas yuav mus tham cov ntawd, tsis kheev yuav no. Ces lawv tus tub mas niam mas yog nkauj Hmoob Npab, ho no thiaj mus yuav cov Hmoob Ntsuab xwb. Lawv kuj muaj tub muaj ntxhais coob ob peb tug, muaj ntxhais mus ua nyab lawm tab sis cov tub yog cov yug tom qab, cov tub tsis tau tau muaj nyab, cov ntxhais mus nrhiav vauv xwb. Ho tus ntxhais ntawd niam thiab txiv mas no tus ntxhais ntawd txawm yog tus ntxhais hlob ntag. Ces no cov laus mas yeej tsis pub ob tug sib tham tab sis cov hluas yeej los sib sib ntshaw lawm. Ces lawv kuj ua nkauj ua nraug sib swm thiab, tab sis tus ntxhais mas nws ua tsis dhau niam thiab txiv, thiab txiv hais li cas ces nws yeej los ua li niam thiab txiv hais. Mas thaum ntawd mas tos ho zoo li ntawd. Leej twg tus ntxhais mus yuav Hmoob Ntsuab los mus ua neej tsis kawg, lawv tsis nyiam Hmoob Npab ces lawv kawg mus nrauj rov qab tuaj. Ho leej twg tus ntxhais ho mus yuav Hmoob Laug los mus ua neej tsis kawg, nyob tsis ntev ces lawv mus nrauj rov tuaj. Ho cov ntxhais Hmoob Ntsuab txawm mus yuav Hmoob Npab los mus nyob tsis ntev Hmoob Npab yeej tsis nyiam ces kawg nrauj rov qab tuaj thiab. Cov ntxhais Hmoob Laug txawm ho mus yuav Hmoob Npab los no lawv tsis nyiam nrauj rov tuaj thiab. Ces ua li no ces ua thiab ua ces muaj caub lauj. Koj ntxub kuv, kuv ntxub koj ces peb nyob rau ntawm Xum Nab Nyaum no mas muaj, tsis muaj khej cuaj, khej cuaj mas yog lawv muab cov niag roob toj ntxas coj hu ua pem khej cuaj no xwb. Peb nyob Xum Nab Nyaum mas cov tuag lawv muab faus rau pem roob, cov ciaj nyob rau nrad. Ho muaj khej ib, muaj khej ob, es muaj khej peb, khej peb loj khej peb me thiab. Khej peb me mas nyob yav pem, ho khej ob mas no nyob rau ntawm qab tw roob rov nram tiaj thiab. Ces muaj khej plaub, muaj cov nplog mas lawv muab cov nplog ua khej tsib, tab sis cov nplog tsawg tsawg. Ces muaj khej rau, tsis pom muaj khej xya sua, muaj khej li no xwb. Ces no cov Hmoob mas lawv cov Hmoob lwm khej mas lawv yeej, lawv tsis tshua lam nyiam txog cov Hmoob Npab ces cov niag hluas dwb dwb ces no cov niag hluas txawm pheej hais tias, He, lawv yuav noj zaub ces mus de nram teb no, yuav tham hluas nkauj ces mus lawm tim roob khej peb no. Hais thiab hais ces hais koj hais chob kuv, kuv hais chob koj ces cov laus cia li ua chaw sib dub muag, sib chim. Ces cov laus cia li txwv, koj txwv koj tub, kuv txwv kuv tub, koj txwv koj ntxhais, kuv txwv kuv ntxhais ces leej twg tus ntxhais mus yuav Hmoob Npab ces lawv yeej los tsis kheev yuav. Leej twg tus ntxhais ho mus yuav Hmoob Ntsuab lossis mus yuav Hmoob Laug los lawv yeej tsis kheev yuav no. Ces muaj ib hnub tus ntxhais thiab tus tub ntawd ob tug txawm mus ua si. Ces ob tug ntxhais ntawd nws txawm tsis paub txog tias ntshe lawv ntxias xwb no thiab tus ntxhais los yeej nyiam tus tub lawm thiab. Ces tiag mas ntshe tus tub yeej npaj qhov tias mus coj los niam thiab txiv kav dhau ces lawv tus ntxhais yeej tawm tsis tau ces peb yog coj tsis laib ces peb muab ntxias mus ua si tso peb mam li zij. Hnub ntawd ces lawv txawm hais rau, hluas nraug txawm hais rau tus hluas nkauj hais tias, peb mus ua si, peb mus nram tab laj es peb los mus ua si. Ces thaum ntawd mas lawv muab khej ib txog khej plaub xa tag los rau Xum Vib Nais lawm, ces tshuav khej peb me lawm thiab tshuav khej peb loj xwb no. Lawv muab cov neeg xa tag los rau Vib Nais lawm mas lawv muab tej tsev rhuav tag lawm ces nyuam qhuav tsev mas thais ntsho cuag nciab luag qaib qhov txhia qhov chaw xwb ces tshuav ob khej no xwb ces nyob kho siab khuav lauj. Ces tus hluas nraug txawm kom tus hluas nkauj lawv mus ua si ces lawv txawm mus, nws txawm yaum nws ib tug phooj ywg thiab tab sis ob tug kuj yog muam phauj kws thiab. Ces no ob tug txawm mus nrog ob tug hluas nraug mus ua si, ob tug hluas nraug mas ib tug ntshe yog txiv ntxawm lawm, ho ib tug mas ntshe yog tub lawm. Tus laus mas muaj poj niam los tab sis kuv tsis hais npe, kuv paub tag, tab sis kuv tsis hais npe os. Es no lawv txawm mus, ob tug hluas na, ob tug txiv neej txawm coj ob tug ntxhais mus rau nram tab laj ces mus ncig tab laj tag ces txawm rov qab los nkag rau hauv rooj vag ces txawm los rau puag tim khej tsib ces los mus rau khej rau, ncig khej rau tag ces txawm ncig los mus rau tim khej plaub. Ces ncig khej plaub ces thaum ncig khej plaub mas lawv ob tug hluas nraug mas yeej zoo li tej nyuag qaib uas yeej los cheb cheb tis rau ob tug poj li ntag. Tab sis ob tug poj ntshe nws paub tsis txog ces lawv txawm los zaum tim cov qua tsev ces txawm los nyob nyob ua si, dhia sib thab sib thab rau tim lawv cov qub qua tsev ces peb nyob sab tim no, ces peb kuj pom lawv tag thiab. Tab sis mas yus cov laus lawv cov hluas lawv ua lawv si, peb kuj nyob peb tim no. Tab sis ob tug ntxhais ntawd los peb kuj paub, ob tug tub los peb kuj paub thiab, peb kuj yog neeg sib paub ib yam. Ces kuv txawm ua paj ntaub nram peb mom kaum ces ua paj ntaub qhov rooj mom kaum tsev no ces ob tug txawm, plaub tug me hluas nkauj hluas nraug txawm ua si ntev, ntshe muaj ob xuab moos li ces no ob tug txawm los. Ib me cov txawm sib raws sib raws los rau tom kwj ha, ces los rau tod ces txawm los kov kov dej, ntshe muaj ib xuab moos li thiab, pheej los daus dej, kov koj ntov kuv, kuv ntov koj ua dog ua dig ua ntawd ces lawv txawm los ces lig lig, thaum ntawd mas kav tias ntshe 10 moos los 11 moos li los. Ces no lawv txawm los txog ntawm peb, ces ob tug ntxhais no mas peb kuj yog ib co neeg sib paub, lawv hu peb ua niam dab laug. No los txog ntawd ces tus ntxhais ntawd txawm hais kuv tias, Ub, niam dab laug nej nyob no los? Tias, Peb nyob no, tib mus dab tsi los? Twb yog peb laj laj nyob peb tuaj mus ua si ncig lawv tej qub zog xwb os. Niam dab laug, cas Hmoob mus Vib Nais tag es mus saib Hmoob tej qua tsev mas kho siab kawg li tiag. Kuv txawm teb rau tias, Los, es Hmoob mus los es nej mus yos Hmoob tej qua tsev nej puas pom nyiaj poob na? Ob tug tias, Tsis pom, lawv muab tsev hlawv tag mas cheb du du li, qua tsev mas cua muab nplawm nplawm mas qua tsev plag tsev dub nciab xwb. Kuv txawm tso dag rau tias, Ces lwm xyoo peb mus cog nplej rau yom. Peb txawm sib tso dag sib tso dag ces kuv txawm muab tog rau ob tug zaum ces ob niag hluas nraug txawm los zaum sawv ntsug zov ob niag hluas nkauj ces zov ces tus niag laus pheej hais niag hluas tias, Kiag kiag mas, hais ob tug kiag kiag peb moog, lig lig os, kiag kiag no ces no tus hluas nraug txawm pheej txhib tias, Muab, mus peb mus tsev, mus tsev tsam lig lig lawm lawv nrhiav neb os no ces ob tug ntxhais ntawd los hlwb muaj ntsis tsawg thiab ces ob tug txawm tias, Mus los mus mas. Ces muaj ib tug txawm tias, Ub, laj laj tuaj, tuaj txog no ces nrog niam dab laug nyob me chim tso mog, es no nyob ib leeg nyob ib qho es twb tsis tau tuaj cuav zos niam dab laug, los txog nws ces nrog nyob me chim tso peb mus. Ces tus txiv neej laus txawm hais rau tus hluas tias, Txhob ua li ntawd, yog yuav mus ces kav tsij mus, yuav xa ob tug mus kom txog tsev, nyob tsam lawv cov laus nrhiav. Ces ob tug txawm ib zaj ib zaj rau ces ob tug ntxhais ua tsis tau tes lauj. Ob tug txawm tias, Mus los mus mas. Ces kuv txawm hais tias, Nyob mog, nyob nej twb nyob sab puag tid, nej nyob kheb peb loj no, kuv coj me nyuam es kuv twb tsis khoom tuaj cuav zos nej ne, twb tsis zoo li thaud es peb nyob sab tid peb sawv daws nyob ib pawg lauj, twb yuav nco nej thiab mog. Neb txhob maj mog, es cia ob tug ntxhais nrog kuv nyob ib chim tso neb mam mus. Ces tus laus txawm hais rau tus tub hluas no tias, Ub, lig lig os, txhob ua ntawd tsam lawv niam lawv txiv cem cem os. Lig lig lawm, kav tsij mus, mus lwm hnub yog tuaj no los mam li ho tuaj dua, hais cov laus tso mam tuaj. Es ua li ua li mas, neb txhib luaj ces mus los mus. Los loj sawv tswb tsees los lawm ntag loj. Ces kuv tias, Ces neb mus los? Niam dab laug, wb mus, tag kis wb nqa paj ntaub mam tuaj nrog koj nyob. Ces thaum ntawd mas kuv tus me nyuam tub ntawd haj txawm txawj txawj nkag li, txawm txawj nkag ces ob tug txawm los tawb tawb kuv tus me nyuam tag ces txawm los plhws plhws tias, Me tub, nyob twj ywm, phij mus tsev, tag kis phij mam tuaj mog. Tuaj nrog koj nyob wb mam tuaj zov koj na. Ces txawm plhws kuv tus me nyuam taub hau tag ces ob tug txawm los lawm ces kuv txawm muab paj ntaub ntsaig kiag tseg ces kuv txawm pheej nrog ob tug tham ces puag me nyuam pheej tham ces pheej xa ob niag. Ces ob niag txiv neej Hmoob no saib zoj ntshe kuv caum thiab ntshe tsis tsheej hauj lwm lauj ces ob niag txawm hais kuv tias, No tus niag tub no los kuj hu kuv niam dab laug no thiab, rau qhov tias nws niam yog peb xeem Hmoob thiab ces, Niam dab laug es, koj tsis mus los wb mam li xa, wb mam xa nkawd mus, es koj txhob mus, koj coj me nyuam ces koj txhob mus. Kuv tias, Kuv twb tsis mus, kuv lam nrog ob niag tham taug kev xwb, kuv tsis mus. Niam dab laug ces koj txhob mus mas, koj ua paj ntaub thiab koj tsis tau kaw qhov rooj ces koj nyob twj ywm mas. Ces kuv tias, Kuv lam xa ob niag txog ntawm kev loj no xwb, kuv tsis mus, kuv rov qab los, tsis muaj neeg zov tsev. Kuv txawm lawv liag lawv qab ces mus txog ntua rau saum txoj kev no, caj qaum roob txoj kev loj ces yawg laus txawm hais rau tus hluas tias, Yawm, yus quas puj ces yus nthos nkaus teg lauj. Tus hluas txawm cia li nthos nkaus tus ntxhais ces kuv xav zoj tias lawv tsav ua luaj mas leej kawg zij xwb lauj. No lawv lub tsev lawv yuav tus ntxhais ntawd los kuj nyob ib nyuag theem nram hav zog thiab. Ces nthos nkaus tes nqa hlo na has tus ntxhais cia li zaum ntua hauv av, chob laug kiag zaum ntua hauv av ces tus laus txawm hais rau tus hluas tias, Kiag kiag los nqug zog teg, nqug zog teg, yus lub quas puj tes nqug zog teg. No tus tub txawm cia li muab tus ntxhais nthos nkaus caj npab ntug ces txawm muab zij lauj. Ces tus ntxhais tsis kam quaj dab luam hauv av los ywj luag ywj luag ywj luag ces no tus laus txawm hais rau tus ntxhais tus phooj ywg tias, Es koj mus tsev os, koj mus tsev no peb yuav coj mus, coj koj tus phooj ywg no mus ua poj niam, koj mus tsev os. Koj mus tsev koj mus hais rau nws niam thiab nws txiv nkawd tias kom txhob tuaj nrhiav txhob tuaj ntaus, peb yuav lawm peb tsis tso los no na. Tus phooj ywg txawm tias, Ub, es nej ua li nej tsam kuv mus ib leeg xwb mus txog kuv niam lawv los cem ho nws niam lawv los cem os, nws niam lawv nyaum nyaum ho lawv cem cem neeg os. Es yog nej yuav aus no ces nej muab tso, mus txog tsev nej mam tuaj hais nws niam thiab nws txiv lawv ho. Ces tias, Ub, peb twb nqug ces peb yuav yuav lauj, peb tsis tso. Es koj mus ces koj ncaj qha mus hais rau nws niam thiab nws txiv lawv tias kom txhob nrhiav, peb nqug peb yuav no. Tus ntxhais no cia li muab kev sim los lawm lauj. Ces kev los kev saib qab, kev los kev saib qab los lawm ces txoj kev no mas tas los rau tim lawv tsev os. Hla hlo ib lub nyuag me nyuam hav ces hla hlo los rau tim lawv tsev lawm ces, tus tub no txawm muab tus ntxhais luag. Tus ntxhais mas kuj tham lawm thiab. Kuv cov laus yeej tias txiav tu nrho tsis pub yuav no ces kuj ntshai thiab ces nws tsis kam ces nws ywj da ces tus tub ywj muab luag ces luag luag ces saib sab lawm ces nws tus txiv neej muaj poj niam no txawm tias, Es kuv pab caum koj hab, kuv muab hais tsam ib ntsis puab hle hle tawv tes puab quaj quaj. No tus laus no txawm nthos nkaus ko taw ces tus hluas txawm nqa hlo qhov tso ces ob tug ces muab nqa hlo los dua nram tsev lauj. Ces kuv txawm hais tias, Ne, kuv twb tias kom nrog kuv nyob twj ywm, nyob twj ywm saib mas tsam no saib lawv muab nqug tiag mas. Ces kuv txawm rov hlo los muab qhov rooj liaj kiag rau ces kuv txawm lawv qab mus. Mus ces lawv muab rub kiag rau hauv tsev ces coj mus lwm qaib tsuag tsuag tag nram qab tsib taug ces lawv muab cab kiag hauv tsev muab ntsaws nkaus hauv txaj lauj. Tab sis mas lawv lub tsev no mas kuj ib lub ntev ntev thiab os. Tab sis mas txom txom nyem ces tsis muaj ib tug zoo ncej tseg, lawv muab peb tug xyoob coj los mus pav ua ib qho es los ua tus ncej tas, yog ua ntiv ncej ua tus ncej tsu ncej tas nruab nrab xwb ces coj los kaw nkaus rau hauv rooj txag lauj. Ces ntshai tus ntxhais ntawd mam mus txog tsev ces mam li mus hais niam hais txiv ces niam txiv mam dhia tuaj lauj. Lawv mam dhia tuaj ces lawv niam tuaj txog mas ua heev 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 cuag li mas phov ua tsev mas nrov doog diaj. Lawv lub tsev mas kuj yog tsev qis qis thiab vov nruab thiab xov nruab thiab, cov nruab los xov cov nruab dog dig thiab xwb, kuj tau qhov thiab lawv yeej tsis tshua nyiam thiab mas tuaj ua heev tsis heev mas tuaj ib pab poj niam, niam tij niam ntxawm niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm tib co poj niam txiv neej tuaj sib xyaw dheev tuaj mas lawv yeej tias tsis kheev yuav li, Hmoob Ntsuab mas tsis kheev yuav li no ces lawv tuaj ces Hmoob puv tsev tag lauj. Lawv ntshai ntshai tsam ces lawv yeej los tej laus yeej tsis tshua sib raug ces lawv tuaj ua heev lawv ntaus tau tus ntxhais rov qab ces lawv tus tub ho chim siab ces ho dai kaus hniav thiab no mas ces txawm yog kuv tus los yog coj los ces kuv kawg yuav thaiv thiab no. Ces cov kwv tij Hmoob Ntsuab los kuj tuaj coob kawg puv tsev tag ces cov niam tais yawm txiv tuaj lauj, ces cov niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm tuaj ces lawv tso zog laub xwb ces tsis hais tias luag tej laus twb tias muaj cai tsis nyob lig no, yus tuaj txog yus mam ua tib zoo tuaj nug yus tus ntxhais thiab ho. Ua txog mas tsis kheev yuav li, tsis kheev yuav li, tsis pub yuav li. Ces tuaj ua ncauj qhiav qhiav ces tso zog laub ces teb zog tom no mus dhau plaws lub qhov rooj txuas rau hauv ces cov Hmoob poj niam Hmoob lawv cov kwv tij tus tub nws tog kwv tij sawv daws tuaj coob coob thiab ces poj niam txiv neej puv tsev tag ces niam tais yawm txiv ces tso ceev tsis ceev mas niam tais xam maj teb pluas tom no ua cov poj niam Hmoob Ntsuab no hais hwv hauv pliaj tib lawg peb tug ncej xyoob no ua nws pob kub sawv tsees luaj nkaus lub qe ces nws saib mob dhau ces nws hais kiag tias lawv ntaus ne, kuv tuaj coj kuv ntxhais xwb lawv saib tsis taus kuv lawv nim ntaus kuv pob kub no, lub pob. Ces lawv tias puas yog mas, yog tiag, leej twg yog tus ntaus? Tsis paub lauj, coob li coob tsis paub leej twg ntaus. Ces muaj ib tug poj niam Hmoob Ntsuab nyob ntawd ces nws thiaj tias twb tsis yog, peb nim tau ntaus cas na, peb tsis tau ntaus li os. Tab sis mas nws siv siv zog laub es no peb zam kev rau nws laub los mus no es nws laub laub es siv siv laub nws laub los mus npluav ntawm tus peb tug ncej xwb mas es nws tsoo nws xwb peb tsis tau muab leej twg ntaus li os. Ces tuaj ua heev tsis tau lawv tus ntxhais lauj. Ces thiaj tias yog li mas ua li no, no cia mus nug cov txiv neej tso. Nug rov qab mus tim tsev mus nug cov txiv neej, cov txiv neej tias kav chawj ua luaj ces ib tug ntshai ib tug ces nws yuav nws no ces hais li no na, peb me nqe me nqe no mas peb yuav txwm nkaus. Ho yog hais tias cov txiv neej hais tias coj kom tau peb tus ntxhais rov qab xwb no ces peb rov qab tuaj mas nej tsis yoom hais dab tsi os, nej cia li qhib rooj txag zoo zoo peb coj peb tus ntxhais mus tsev xwb. Ua li los ua li. Mus txog tim tsev ces mus hais ces cov txiv neej tias tsis kheev yuav na, coj kom tau los. Peb ib tug ntxhais no peb tsuas yog quas ib zaug xwb, peb quas tsis nyog pes tsawg zaus. Yuav Hmoob Ntsuab lub neej tsis kawg li, ntaus kom tau rov qab los. Ces tsam tsam poj niam tws ntxiab ces poj niam haj yam muaj zog thiab lauj. Ces poj niam rov loo tuaj ces tus niam tais mas ua heev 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 mas tuaj rho qw peg phab ntsa txaj. Ces dua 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 ces niag xov nruab xwb ces dua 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 ces dua tau nruab dam ces nkag tau rau hauv txaj lauj. Ces ntho nkaus tus ntxhais caj npab rub rhe, koj puas nrog kuv mus tsev? Mus mas tawm plaws los tam sim no ntag. Koj tsis mus koj mas kuv muab koj tua kiag ntag. Koj tsis tau pom dua txiv los? Txiv hauv lub ntiaj teb no yeej muaj coob los mas, koj yeej tsis txhawj yuav txiv os. Yog koj ntshai txiv mus kuv mam nrhiav ib tug txiv koj yuav. Ces tus ntxhais ces ntho nkaus tus ntxhais caj npab chua ntia los ces tus ntxhais txawm tias, niam, kuv twb tsis mus, kuv twb txhaum los kuv thiaj los mas. Koj coj kuv mus es thaum kuv yuav so, kuv yuav so qhov twg? Niam tsis cia kuv so no mas kaum xwb es. Ces ua yaum, niam tais yawm txiv txawm tias, ntse nchuav los ces niam tais txawm tias, es koj nim txhaum os? Twb txhaum mas. Es koj tam sim muaj tsawg hli lawm? Niam, twb muaj ob hlis. Kuv tsis mus, kuv los ces kuv tsis mus lawm, nej txhob tuaj ntaus ntaus li no, kuv tsis nyiam. Ces niam tais yawm txiv thaum ntawd lawv faib cov ntses pob caus ces ntses pob caus nthuav tag ces tau ntses noj thiab lauj, ces cia rov qab los. Ces cem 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 ncauj mas qhia qhia twb los txog puag tim tsev los txawm hnov niam tais lub qhov ncauj mas cem plaws plom plaws plom plaws plom cuag lawv ntuav tais. Ces lawv zij tau tus ntxhais ntawd los yuav lauj, ces lawv thiaj li los tau peb tag kis lawv hu plig tag thiaj mus ua tshoob ces mus txog niam tais yawm txiv lawv yeej tsis pub nkag hauv tsev li ntag. No lawv nws li nws yeej tsis muaj niam tsis muaj txiv, es av tawg pleb nws tawm xwb. Es saib nws niam nws txiv yog leej twg ces nws mus ua tshoob rau leej twg. Lawv yim ntawd tsis yog tus ntxhais ntawd niam thiab txiv ces txias zij qab nkag tuaj ces kaw nkaus qhov rooj lauj. Ces Hmoob Ntsuab tuaj taij qhov rooj, hais zaj taij qhov rooj ces taij ob peb lwm los lawv yeej tsis qhib qhov rooj li ntag. Taij ob peb lwm los hais zaj seev yees taij qhov rooj los lawv yeej tsis qhib li ntag ces Hmoob Ntsuab hais zaj qhib qhov rooj tsis tau los tsis kam qhib ces lawv sab laj lauj. Sab laj tias, yog li no niam txiv tsis qhib qhov rooj ne, yog ua li cas? Ces yog tias, zoo li no ces hais li no, mus nug tus thawj coj saib tus thawj coj tus nais npab hais li cas. Yog tus nais npab hais tias zoo phem los nej coj lawm ces nej neeg ces ib dag nej neeg ob dag nej neeg. Ces no yog niam txiv ho tsis kheev nej tuaj ua tshoob hauv niam hauv txiv no los tuaj ua ntawm kuv los tau, kuv kuj yog kwv yog tij thiab. Tias, ua li los ua li. Ces thiaj li rov qab los ces tus nais npab ne thiaj li tuaj rub rooj zog haus tib zoo hais niam thiab txiv ces hais hais tag ces niam thiab txiv saib muab ua dhau qhov dhau ces niam thiab txiv thiaj tias, tos es no niam ho tsis qhib qhov rooj rau lawv los tsev los niam txiv twb mus txog tim tsev, caum tus ntxhais qab mus txog tim lub tsev. Tus vauv twb tsis qhwv ib lub qe, ib tug qaib rau niam thiab txiv li, mas yeej tsis xav yuav niam txiv tus ntxhais li, tsuas lam dag xwb, lam coj mus ua si coj mus dag xwb, yeej tsis xav yuav, yeej tsis nyiam lawv tus ntxhais. Lawv ua niam ua txiv lawv twb mus caum tau qab ntag, twb tsis qhwv niam ib lub qe los txiv ib tug qaib li, mas lawv thiaj tsis qhib qhov rooj rau los tsev, lawv chim siab dhau lawm. Ces tus tub ntawd lawv thiaj li rov qab los mus hais rau niam thiab txiv, tus tub niam thiab txiv ces tub niam thiab txiv thiaj tias, yog li no ces ntshe yog lawv tuaj es no lawv siv siv zog laub es lawv ho laub raug lawv pob kub los lawv hais tias yog peb ntaus no peb tsis lees tias peb ntaus no thiab peb ho sib cav ob peb los lawm thiab ntshe lawv ho chim thiab ces no hais li no, cia muab ib qho nyiaj coj mus no thov niam thov txiv tso kom lawv cia li qhib qhov rooj tso cia li rub lub tshoob rub kos xwb lauj. Thiaj los ces niam thiab txiv thiaj muab tau ib qho nyiaj coj mus rau lawv, mus qhwv qaib qhwv qe rau niam thiab txiv ces nais npab ho hais hais thiab ces lawv thiaj li qhib qhov rooj rau ntxhais vauv mus hauv tsev ces lawv thiaj ua tshoob. Thiaj ua tshoob ces lawv thiaj mam li ua noj haus tag ces lam ua xwb chim chim siab, tus niam mas yeej tsis xav luag kiag li. Ces lawv ua tshoob ua kos tag ces ntxhais vauv thiaj los tsev ces, ab yawg, los tsev niam txhaum qhov twg? Tom qab no los nyob plab khoob lug tab seeb hlo, tsis muaj me nyuam. Tab sis tus ntxhais tsis hais li no ces niam thiab txiv yuav dawj kom tau tus ntxhais rov qab ces tus ntxhais tsis tau nws tus hluas nraug yuav thiab ces ob tug ua nkauj ua nraug los ntev ces yeej sib nyiam sib nco lawm thiab lauj ces thiaj li sib yuav ces los nyob tom qab no twb tau ntshe muaj ib tog xyoo thiab lauj. Ces lawv thiaj li rov qab muaj npe tuaj, yog lawv thiaj muab cov neeg xa zuj zus xa zuj zus los mus rau lub xum Vib Nais ces Txawm xa lawv cov Hmoob Ntsuab tus tub ntawd, lawv cov Hmoob ntawd los mus ua ntej tag lawm ces tshuav cov neeg tim roob kheb peb loj thiab tshuav cov neeg nyob ntawm roob kheb peb me tog pem ces lawv thiaj muab xa tom qab ces xa los mus rau Vib Nais ces lawv thiaj los nyob rau tim Khej Tsib ces peb ho los mus nyob rau sab tim Mab Daum ces nyob tom qab no tus tub thiab tus ntxhais ntawd twb muaj ib tug me nyuam, muaj ib tug me nyuam tub twb txawj txawj khiav kev lawm, twb txawj txawj khiav kev ces twb rov qab muaj ib plab kaj tias ntshe muaj tsib hlis rau hlis thiab los ces lawv thiaj li mus xam phaj ces lawv xam phaj tau ces lawv npe xam phaj tuaj lauj ces lawv tias, Nej muaj npe tuaj mus Amelikas na ces nej no tuaj nqa pib tsheb tso, nej hwb xwm nej yuav mus Phab Nab os. Lawv thiaj li los npaj ces lawv thiaj li mus rau Phab Nab lawm ces lawv niam thiab lawv txiv ntawd los kuj yog peb ib tug muam thiab tab sis yog muam lub xeem muam kwv tij, tsis yog muam niam txiv yug, yog muam kwv tij, muam ib lub xeem xwb. Ces tab sis mas lawv thiab peb mas kuj sib sib paub thiab lawv kuj hu yus ua nyab ua nus thiab. Ces lawv cia li muaj npe los mus rau Phab Nab ces lawv cia mus Phab Nab lauj. Nyob nyob Phab Nab ces lawv thiaj li muaj npe mus rau sab tim ub ces lawv thiaj li tau ntab mus rau sab Amelikas teb chaws. Ces tom qab no tshuav lawv niam thiab lawv txiv ces niam tais yawm txiv ces nyob nyob thaum lawv twb ho yuav lawb lub xoom Vib Nais no lauj ces cov tsis mus Amelikas ces khiav ua Hmoob Thaib. Ces yog cov tsis mus ua Hmoob Thaib ces Amelikas los tsis xav mus ces lawv muab xa mus Nplog lawm. Ua no ces niam thiab txiv lawv ntawd mas lawv txiv haus yeeb thiab os, tus ntxhais lawv txiv kuj haus yeeb thiab ces nyob nyob ces tus ntxhais lawm lauj, tus ntxhais xam phaj ces tus ntxhais lawm ces tus niam nco tus ntxhais thiab ces tom qab no yuav tau tus vauv Hmoob Ntsuab no los ua vauv lawv kuj hlub kawg. Muaj dab tsi noj los tus vauv yeej tuaj pab hlo ua tsuag tsuag noj tag mam los thiab ces lawv kuj hlub hlub lawm thiab ces tus ntxhais tus vauv mus Amelikas ces niam nco nco thiab lauj, ces niam ua ntuj liab thiab lub teb ntsuab thiab ces no tseev kom tus txiv thum yeeb es cia li mus xwb, yog hais tias tus txiv tsis thum yeeb tsis mus ces ntshe tus niam yuav muab tus txiv tso tseg tso tus niam yuav mus thiaj li tus txiv thiaj thum yeeb. Ces thum tau yeeb ces lawv thiaj mam li mus rau npe xam phaj ces nyob ces npe mam tuaj ces lawv thiaj li ho rov qab xam phaj ces lawv mam li lawv ntxhais vauv qab mus rau Amelikas lawm. Es no ib tsam no ces ntshe lawv kuj txawm muaj txoj sia nyob thiab os. Tus tub niam thiab txiv mas tsis paub na, thaum ntawd mas laus laus lawm tab sis tus ntxhais niam txiv txawm nyob. Es zaj neej neeg zaj no lus tham pem no hais los tso tseg li no, peb mam sib cog mloog dua rov tom ntej no na.